Kuchokera mu usiku omweno wabereka lero ndi zonena kuti kwayenda nkhani ma controversy komanso ndekuti ma quarrels disagreements pakati pa anthu awiri amene tikuwaona pa screen panopa over nkhani za bolo komanso mkazi wake ndi ana ake. Anyways, my guys, kwa amene sitikwadziwa anthuwa, mzimayi uyu ndi Chloe Aini kwawo ku Zimbabwe koma ali ku South Africa ndipo amapanga society ndi Amalawi, amakonda kukhala ndi Amalawi kuposanso ndiye kuti anthu akwawo kufika point yonena kuti ndizonena kuti amayankhulanso chichewa ndipo amatsatira zomwe zikuchitika kuno ku Malawi. Mzibambo uyu dzina lake ndi Cox Kalilombe amene iyu ndizonena kuti iyeyu ndi wakuno ku Malawi ali ku South Africa ndipo ali m'banja lake kumeneko kuyesa kuthamanga to make ends meet. Kuyesetsabe kuti apeze kantonyo kusamala banja lawo ndipo anthu amenewa adapezeka kuti adalumikizana kumeneko ku Johannesburg namapanga ndithu zomachitira limodzi, kupanga makomedi limodzi, masewero limodzi ndipo amatchuka ndi kunena kuti Chloe Ainiyo, dzina loti Ainilo linabwera chifukwa chonena kuti Chloe uyuyu nyama mzibamboyi amamutenga mzimayiyo ngati mkazi wake makamaka muzitsutso zimene amapanga m'masamba mchezo ndi kubweretserana Malawi Aini anu kuchokera kuno ku John komatu iwowa ndizonena kuti kwawo ku Zimbabwe mene azipenteramo mwanena kuti iwowa akakwanitsa kulima ndi Amalawi kuno nkumayipatsa moto. Iyayi sakakwanitsa, iyayi akakwanitsa basitu nkhani zake nazikhala zoterozo. Koma pakati pa anthu amenewa panadzabweranso munthu wina yemwe watisiya dzina lake Meshek Nkhoma Young Bolo amene ujatu ndizonena kuti amacheza kwambiri ndi Chloe kuyamba kale ngati ala anyamata ndipo achoketsana kutali kufikira ndekuti atalumikizanso ndi mkaziyo akutitu pokambapo umboni tilibe. Mkaziyu adanena kunena kuti anali pa ubwezi ndiye kutitu ndi Bolo koma adaulula nthawi imene Bolo adamwalira kuti ndasweka mtima kwambiri polingalira zonena kuti ubwezi wathu udali tisati wamseri koma wanchibisira wobisika, osati wanchibisira koma wobisika. Sitimafuna upite kugulu kuopa zono kuti gulu limaononga ndi ndasweka mtima kwambiri meaning kunena kuti iyeyotu anali pa ubwezi ndi Meshek Nkhoma. Anyways, unatuluka azimayi ochuluka kwambiri nalankhula zochulukanso ndipo tidatsatira bwinobwino kodi chilungamo chake nchiti kayatu pamenepa. Meshek ndi amene akudziwa bwino ndipo Meshek tikunena pano ali m'manda, mzimu wake ukause mu mtendere osatha. Nawo chifukwa cha zimene zimalankhulidwazo kwapezeka zonena kuti kwabweratu Cox Kalilombe kuzalemba zotere akuti mwaswera bwanji guys, mukuwaona apawa ndi ana Malemu Bolo ndi mkazi wake. Both sides they sit down and agreed about their marriage. Koma anali asanakwatirane yeti and Malemu Bolo amapanga follow traditional culture ndi akubanja la Malemu Bolo akudandaula ndi zomwe akupanga azimayi ena pa social media. Akupemphani kuti mumsiye munthu, he must rest in peace. Zikomo kwambiri. Otisha Mobreka Teka mkazi wa Bolo ndi ameneyo, zikomo kwambiri. Nawo mkaziyo ndi kuti ndi amene tikumuona pa screen point akuti mkazi wake ndi ameneyo Otisha Teka. Pamene ndi kuti awa anawo ndizonotitu akuti winayo ndi Ino, winayo ndi Demo, amene watu ndi ana ndi kuti Bolo. Alright, now kukuzabwera uyu tikumutcha kunena kuti Chloe Aini yemwe pokamba kwanena kale muno wake kuti anali pa ubwezi ndi Meshek Nkhoma ndipo amadziwana bwino akuti zonse zimayenda bwino. Anabwera kudzayankha pa tsamba lake la mchezo atapanga atachi ndi kuti zimene anayankhula uyuyu Chloe akuti don't say azimayi, say Chloe Aini. Don't start me. People keep sending me this in my inbox. Amazayankha kumuyankha Chloe kunena kuti yayi musayendenso mozemba osanoti azimayi ena zomwe akupanga azimayi ena ndinani kunena kuti Chloe Aini musayero kundiputa iyayi.
anthu angonditumizira zimenezi kuma inbox kwa ine kunena kuti no ona akambatu za iwe ona akambatu za iwe. Ndakamba kale kuti anthuwo anali pate mwinaso muziona muzithunzimo kunena kuti tu anthuwa nde amayenderadi limodzi. Anyways, ena anandipanga kolekta kuti nsamati anyways koma nziti anyway. Chabwino anyway nde nkhani yomwe ilipo apatu ndi imeneyo. Kunabwera pressure kwambiri chifukwa Khloe anapitiriza kuvungabe mabomba kutsamba lake la mchezoko kunena kuti yayi zinthu zilo wano ngati kuti no ndepasona pakati pa iyeyo ndekuti ndikho chifukwa bolo asiyidwa chifukwa bolo akuyenera ndekuti no awuse mumtendere nde nkhani ipitirira pakati pa anthu amoyo osati mwina mwake abale athu amene anatisiya. Nde Khloe chifukwa cha pressure anabwera kuzalemba zotere kuti I deleted the post kamba kokuti ku comment section ambiri amanena kuti sayankhule china chilichonse ndingozisiya. Okay, nkhani yomwe ilipo apa ndionena kuti tu anadelete post manager utenga umene uja anadzaudelete Khloe ndipo akunena kuti tu wadelete chifukwa chonena kuti no anthu ma comment section amulangiza munthu kuti Khloe musayankhe china chilichonse kumuyankha nde kuti Khloe kuopa kuonongerabe polingalira zonena kuti mzimayiyo tu nayenso tu mtima ngosweka nde anthu akasweka mitima amangong'alulatu mwina zimene azing'alulidwe amatha kuyankhula mwina zimene samayenera kuyankhula kapena zina zomwe sanalingalire bwinobwino. So to avoid that osayikokakoka ndithu mungopanga behave ngati munthu wankulu maturity. I love maturity ya Khloe. He is so much mature and akusiyana mwina ndi ena wazipanga hando zinthu bwino and akupitirizabe kuzipanga hando zinthu bwinobwino. Anyways, keep it up Khloe. I think ineso mafuna ndizina nazo mwezo kunena kuti no as it stands panopa anthu enuyo ndi ma friends be sizoti mwasiya kukhala chi friend yayi. Zimene zimakhalira ndi chonchi pa maliro akazitika pa anthu amakokana koma kuti ziyende bwino pamafunika ena ake agonjere ndi zimene mupangazi. So well done. Ufunika ndithu kugonja choncho mpaka na mitima itsike ndipo no mukambirane bwinobwino modeka ngati anthu amene mmayendera limodzi. Chifukwa chani ndikukhulupirira zonena kuti no bolo amene yoyu sangakondwe kuti adzimva zonena kuti no anthunu mwadana chifukwa cha iyeyo. Chifukwa ndekuti zakhala imfa ya ine ndimene abweresanso chidaniso ayi koma mwina mwake imfa ya ine inayanjanitsa anthuso kwambiri anayanjana kwambiri ngati anthu amene analuza munthu amene amakhala mwina almost every day akuyenda nayeti. So make sure kuonera kuti no musayankhule zambiri dekani kenakono pakapita kanthawi muyanjanaso. That's part of life. Mwinaso mungapepesane kumbaliko ngati mwina mbali nayo akhumudwa koma no kunena kuti no si vuto la inuyo yayi. I should say this, si vuto la Khloe kumbali ya izizi chifukwa walandira utenga kuchokera ku family wangogwiritsidwa ntchito ngati no microphone kungokweza utengawo kuti ufike kwa anthu oyenerera. Now ngati Khloe wayankha mwina nde kuti zikunkhudza kuyenera kuyankha koma wanena kuti azimayi osati mzimayi mmodzi. So anakati mwina zomwe akupanga mzimayi wina koma noti zomwe akupanga azimayi meaning azimayiwo alipo ambiri ndi tinaona kuti ndi ambiri. So ngati Khloe ali mmodzi mwa azimayi amenewo anyways utenga wafika komano iyeyu anayikonera kuti amangopereka utenga. So ngati pali kukandana kukhale pakati pa azimayiwo ndekuti ndi akubanja la bolo akubanja la Meshek Nkhoma amene anatumiza utengawo osati Khloe amene anangogwiritsidwa ntchito ukalemba utengawo. At the end of the day, I think I'll keep on emphasizing kunena kuti no kodi Meshek Nkhoma akanakhala ali moyo anakakonda kunena kuti no anthu azikangana ifwa za imfa yake anakakonda zimene zizi. Of course kuti kamakamba za abale amene atisiya tisamayiwalepo kuphunzirapo ziwiri zitatu zokhuzanaso ndi ifeyo kuti tingakhale bwanji. Chifukwa zonsezi ndi chifukwa cha nde kuti mmene amakhalira. Bolo anali munthu onena kuti no ku public anali munthu wabwino kwambiri ndi amachita zinthu zake bwino. Koma munthu wina isamakhaso ndi private life moyo wake umene amakhala wa personal. Moyo wa personal zimene zimachitika so you can see kuti kutumphuka zinthu zomwe no zikayankhulidwa zokhala ngati zinthu zolakwika.
ngati yaya azimayi ochuluka chani ya wino kunena kuti wina asamakhala ndi zofoka komano tiwena tiphunzirepo kunena kuti no tikakhala mwina make loyo kapena kukhala ndi anthu ona kuti mwina make tikuwakonda oti ndiochepa kapena mmodzi olo choncho zimatha kukhala bwino kupewa ndi kuti zisokonezo zachoncho kusogolo kuneti zimatha ndithu kuseva zinthu zochuluka kwambiri. We're not trying to condemn here, komano we are talking the reality of life. Tikwena tiziphunzirapo kuchoka ma mistake anzathu kuti ngathe kuphunzirapo osadikira zoona kuti ifenso tizapezeka kuti tichita ma mistake kuti tizaphunzire so tingaphunzirapo pamenepo kunena kuti nomwina mwake titapanga piki ma partners mwina kandi amene tikuona kuti akondawo ndikupanga stick kuma partner amenewo instead of kukhala ma partner ochuluka zingazabweresenso zisokonezo ngati mmene zikukhalira apa kumapangisa zoti mpaka na anthu adani pamene anthu ona kuti no amayendera limodzi. So guys, I hope there is always a way pamakhala njira yoti mungathe kupangira solve zinthu bwinobwino kukambirana ndikumvetsetsana kupepesana kukhululukirana ndikuyambanso kuyendera limodzi kupita patsogolo, otherwise magayiwa ali ndi brand ya ball akamamenya content yawo imakhala content yabwino yosangalatsa timakomedi koma kumaona zoti kodi ndekuti moyonso kunja kwa anthu akhala motereti zopatsa chidwi ngati izoti papero penipeni tidzikamba kunena kuti mzimu wa malemu Meshack Ngoma Bolo Young Machine ukause mumtendere osatha akuti